no na arwani bumbarantika bado ngombwati pale erege bunango kora every move bunango suka bunango tara bado mbagase no kora ndo kie mbagase ne kumbwati none ga buna torega ma torega i baro batumire ngagenda morra masabai na kya kora ndo kie na kia ko egere tuare ko ene mwaka Shadrach yesterday aligeti no bare nge batumire ngagenda morra ngia goko kwa kuna abotara igabuna nya basoko na rene ko merinaro nga chama tanga yo mwako gembo par no bakarte ndo kie no batumire. You can imagine ekeno murayo chorire akol yumuntu kuruga nga I've given you money, I've given you every support na ndio tari kondetera umutu bwembana nanda go kuana bigoli abana baino bechi pigi bose kera barangari no barenge na mangana ino aparendo kie no ya kuane digo nargo saba pasta indiko boa eko no na sebu kume abasomba banya sae baba Jeremia babo Noa yani babo Nehemia babo Shadrach Abednego iko barenge gotere na bate bya maruti arengo mwakora ayoko gacha sobo suwango bwanya sae iko no nyani ngai ga bado se as long as nyasa tu etobomo ndobe ndere ko to banyera bibi ko reto ko gacha sobo suwanya sae na ko cha sabantu banya sae iko bali ba ko nyabatumwa inara go sorora sana nga nduta ke tibandu baito obuguni bindo bibi abeta bo machoge mwaro tino no mwaka machogu ako kaende kanisa kenyenya aba murabatu ekanisa ini bachi ko moita nyata no musikali abwata karutarisas utangano no mwaka machogu takare mekie ai na sorore sana abana baito bago tumwa na soro ire sana naga timotike muri richinge chinchiringia mokore bibi koreta maskani no bosera go chiaso ikero kenya sai igomoga ndre go sabera uba konya kumbwatia nyasaye nera nya korendo kie anya kubatanta